Stígamót skald tíenni hele landet, men i virkeligheten er det slik at de som bor i hovedstadsområdet er de som benytter tjenesten. Og vi har gjort mye til å finne måter til å hjelpe andre. Vi har oppmuntret mennesker på mindre tettsted til å opprette Stigamot. De har ikke lykkes. Nå føler vi at vi har funnet en vei, og vi skal reise en liten rundtur på 1600 kilometer for å tilby bedre tjenester for folk som bor utenfor hovedstadsområdet. Þetta verður heilsíðu auglýsing í Morgunblaðinu, heilsíðu auglýsing í fjölda svæðisfjölmiðla út um allt land. Eftir uker af forberedelser svo er við på væg út í eventýrið akkurat nú. Det vi skal gjøre er å bryte opp det tradisjonelle arbeidet vårt i Stigamot, som jeg elsker, og vektlegge de sider ved arbeidet som vi ikke har hatt kapasitet til å jobbe med. Selma, ég held að þeirra strax að bara taka gjaldarhóta af Selmi. Nei. Þú þekki mig, ég verð að fá að hafa hátt. Vegir liggja til að gráta, engin ræður för. Hugur leita hljóður á natta, er hlóð orð á vör. Og lögsins græn á garðsins hjá og gleði pits í glæn. Hvað segirðu, hvað í gangi? Sko, nú bara lipstick time, takk fyrir. Ok, það mætti halda að þið ætti eitthvað date í Borgarnesi. Hvað það, hérna? Sko, það bara feminista líturinn. Já! All right, thank you, þetta er alveg. Gæði! Stína var bara út með lipstick time. Það verði fræðslufundur og það töktu á í kvöld. Góðu gestir, það er mér sönn ánægja að fá að ávarpa þennan fyrsta fund í Hringferð Stígamóta. Konur og börn af ýmsum stöðum á landinu hafa leitað sér aðstoðar hjá samtökunum og meðal annars konur héðan úr Borgarbyggð með góðum árangri. Og ég ákvaði að byrja bara mjög bratt og nota þessar fáu mínútur vel. Og ég byrja á að setja fram þessa spurningu. Getur verið að 56 stelpur og 19 strákar í Borgarbyggð hafi verið beitt kynferðisofbeldi? Það sem ég bara gerði var að heimfæra þessar tölur upp á Borgarbyggð með því að kíkja í þjóðskrána og komst þá út að því að það ætti að vera 487 börn undir 18 ára aldri hér. Af þeim gætu ef að Hrefna hefur hugmynd fyrir sér, við skulum bara vona að þið búið í sérlega góðu samfélagi, 75 börn gætu hafa verið beitt ofbeldi, þar af 50 börn þar sem að minnstakosti hefur farið fram káf eða fullframda nauðganir. Ég á mig sjálf, ég á mig sjálf, þeim mega eiga sér. Við skal gjøre mange ting samtidig. Vi skal også være en selvhjelpsgruppe på jul. Alle deltagere på reisen har fått en utfordring å strekke egne grenser. Og det skal jeg gjøre med å tale dansk foran denne kamera. Og det skal jeg også gjøre med å snakke foran masse andre mennesker. Det har vært svært for meg de siste par måneder. Så det jeg skal gjøre. Stígamót er komin á staðinn. Það verður fundur á Kaffi Krók klukkan 20 í kvöld. Just making some bold statements about this trip. Well, I'm feeling just fine, just marvelous, and it's a wonderful trip.
Ég ætlaði bara fyrir hann bæðstuna Dalvíkur að bjóða ykkur velkominn og bjóða Stígamót velkominn að koma hérna og kynna starfsemi sína. Og hérna, þetta náttúrulega eitt af þeim málum sem að liggur allt of mikið í þögninni, allt of fáir sem tala það sem þarf að tala í þessu. Getur verið að 64 stelpur og 22 strákar hér í þessu byggðalagi hafi verið beitt kynferðisofbeldi? Næst ætlar Ingibjörg Þórðardóttir að segja okkur sögu sína. Það einmitt kona mín, sko. Komið sæl. Ég heiti Ingibjörg, gerna kölluð Inga og ég sem sagt starfskona á Stígamótum og félagsráðgjafi og kona Sjúla. En ég líka Stígamóta kona. Í þeim skilningi orðsins að ég hef sjálf farið í gegnum þá vinnu sem að unnin á Stígamótum og mér finnst gaman að vera til og ég hérna þessi rúta að hún eiginlega alveg yfirskriftan því hvernig mér finnst að vera til í dag. Þannig það fullt af lífi og fullt af lífsgæðum, hamingju og orku eftir kynferðisofbeldi. Eitt af því sem að það táknaði fyrir mig var að geta hluti. Að hafa trú á því að ég gæti framkvæmt hluti, ég gæti tekist á við ögranir, ég gæti leyst mál og gert uppfyllt gamla drauma og gert margt sem ég hafði lengi langa til að gera. Eitt af því sem að ég gat gert í þessari sigurvímu minni, að það var að hitta föður minn sem er minn aðal ofbeldismaður og heilsa upp á hann og spyrja hann af hverju. Og ég ætla að lesa fyrir ykkur þann kafla sem er síðasti kaflinn í bókinu minni og er fyrir mig kafla sem að mér þykir einn af vænstum í þessari bók af því að hann segir þetta akkurat, að ég get. Stigagangurinn var dimmur og útskorið handritið orðið slett af gripi ótal handa. Pabbi beið mín fram á stigapalli þegar ég kom upp tröppunar. Sista, you've been on my mind and sista, we're two of a kind, so sista, I'm keeping my eyes on you. I bet you think I don't know nothing but singing the blues. Oh, sister, well, if I got news for you, I'm something. I hope you think that you're something too. Today, I did something I haven't done before, and I read aloud from my book. In front of an audience, a chapter I have never dared to read before because it always makes me cry, but today I did it, so yay! And one more thing, I'm very shy and I don't like anyone to see parts of my body, but in this trip I'm at least gonna take off some of my clothes and well, maybe go into a river or something. I'm not sure yet. Thanks. Resan har gjort för mig är att den har verkligen påminnt mig om var jag befann mig innan jag kom till Stígamót och sen vad Stígamót har gjort för mig. Ja, det känns väldigt meningsfullt. Mm.
Þetta er ekki leiðilegt, Helma? Nei, þetta er ekki leiðilegt. Vitið að það er ekki skömm að þessu, svo ég segi það eins og með. Við erum á þaki heimsins. Já. Mér finnst þetta að vera... Við erum á topnum. Við erum á topnum. Já. Þetta sýnir og sanna að ekkert stoppar stígamót. Nei. Ekki nokkuð. Ekki neitt. Ekkert stoppar stígamót. Þetta búin að taka mynd af rútinni? Já, já. Ha? Já, já. Dauðum flugum og svona. Heyrðu, býttu, hvað voðalegur hún doppótt aftan? Já, hún... Hvað gerðirðu? Þetta er, nei, þetta er sko, það eru dauðar mýflugur af náni og svo er, sko, það er orðnar svona sækja, svo lífist rikið á mýflugunar. Hálir eru hversmanns vegir, hálir eru hversmanns vegir. Skeittu ekki um boðn ég bann, hvað sem hver segir. Skeittu ekki um boðn ég bann, hvað sem hver segir. Inn í brjóst þitt ein og hljóð, inn í brjóst þitt ein og hljóð. Rýndu fast ef röddin þegir, rýndu fast ef röddin þegir. Treystu á þinn innri mann, hvað sem hver segir. Treystu á þinn innri mann, hvað sem hver segir. Til og vakna verðar! Ég er náttúrulega bara að bulla. Þess að þetta vatn... Er þetta einhver breyting? Nei, þetta vatn er búið að vera hérna sem ég man eftir mér. Það er nú langt að tíma. Já. Eða það sem þið er að gera hér í hringferðinni, það er einmitt að kynna þetta starf í hverju það felst og hvert við getum leitað ef að við þurfum á aðstoð að halda. Sem að ég held að margir þurfi auðvitað og miklu fleiri heldur að gera sér í fljótu bræði grein fyrir. Getur verið að 21 stelpa og 7 strákar í Vopnafjarðarhreppi hafi verið beitt kynferðisofbeldi? Ég lifði af kynferðisofbeldi, ég ólst upp hérna á vopna fyrir að stærstu hluta og varð fyrir mínu ofbeldi hér af hendi óskilds aðila. Þannig að þessar tölur koma mér ekki óvægt. Við næstum ekki til að trú að den reisen er ofer og að það var ekki eneste dårlig hedli moment. På siste møte her på Selfoss kom ganske mange av våre egne til å møte oss og være med på det siste møtet. Og Gudrun Jonsdottir, min navnesøster, som opprettet Stigamot i begynnelsen, var vår æresgjest på dette møtet, og alt dette var ganske rørende. Og vi opprettet inviterte också ordföraren på Selfoss till möte och det blev gjort en avtale här och nu om att vi ska
skal mötes í ágúst og finna mótir til og få stígamót hitt. Så jeg bara overlykkelig og ja, gleder mig til fortsættelsen. Já, setna börn